Og fyrsti liður á dagskrá er liður 1.1.42. fundur hreppsráðs sem haldinn var 27. mars og fundagerð í 11 liðum. Nú er við löstum á fundagerð, gjörðu þessu vel. Gunnar Rán Björnsson. Okkur langaði alltaf hvort það var rétt að taka liður númer 2-4 út úr fundagerðinni, fjallum á sérstaklega. Það eru fundagerðar lundar, 10 stykki. Nú voru að fara aðeins yfir þessar fundagerðir. Verður þetta tekið á dagskrá þá sérstaklega? Já, þú hefur orðið þannig að liðið þetta sem við viltum fundagerðinu. Já. Sko, ég ætla að fara aðeins yfir þetta. Þetta getur tekið smá stund, þetta er náttúrulega margar fundagerðir sem eru að koma núna. 10 stykki í einu og ég er svona aðeins búin að setja hérna punkt á blað til þess að reyna að vera skipulagður. Svona fyrst vil ég taka fram að ég er mjög fylgjandi því að fara verið í byggingu heilabilunum deildar sem allra fyrst. Það er bara stjórnsýslan og vinnubrögin sem ég hef allra sendið við. Það gett mikið á þessum tíma og þetta voru örlagaríkir mánuðir í sögurangaðan setra. Það verður meiri hlutaskipti í nóvember 2012 og sagt blaðavitala við þann fulltrúa sem flutti sig yfir til D-lista voru það málefni lundar sem voru kornið sem fylgdi mælum, sem þessar fundagerðir hérna á þetta umfjöllunarefni, þannig að við hljótum að vilja fara vel yfir þetta. Mér hugnast það mjög illa að þegar stjórnsýslan er léleg og að birta fundagerðir hlýtur að vera lágmarkskrafa, svo að sveitarstjórnarmenn geti fylgst með stjórnum og nefndum sem heyra undir sveitarfélagið. Má er aðeins að fara hérna í 50.-60. grein samþykkta. En það segir fundagerðir nefndar á það á stjórnar sveitarfélagsskulu, teknar og dagskrá, hreppsráðs og eða sveitarstjórnar og skal það gert svo fljótt sem unnt er að afloknum nefndarfundi. Ef ályktanir eða tillögur þarna staðfestingar hreppsráðs eða sveitarstjórnar ber að taka það sérstaklega fyrir, hafi ályktun nefndar á sig að stjórnar í förmissi fjár útlát, umfram áður veittar heimildir skal ályktun ætíð lögð fyrir hreppsráði eða sveitarstjórnina. Og þarna í þessum fundagerðum er til dæmis verið að ákveða að fara í hérna viðbyggingu með heilabilunardeild sem er bara mjög gott mál, en það er svona aðeins stjórnsýslan í kringu það. Ég gerir semst formlega athugasemd við að fundagerðina sé að birtast núna tæpum 2 árum frá fundartíma. Það má semst bóka það ef hægt er í. Svo varandi fundagerðina sjálfar, mér langar aðeins að fara yfir helstu stiklur í málunum til að rifja upp og svo kannski ekki með formlega athugasemd í restina. Það er nú ekki hverja einu og einasta sem ég ætla að fara í, það er nú bara svona einhverjar 3 ár. Og það er 14. stjórnarfundur lundar, þann 14. september 2012, þar er bókað. Drífa lasu bréf sem sent var til velferðarráðuneytis vegna heilabiluna deildar. Brýnt er að gengi verði eftir svari við bréfi þessu og munu sveitastjóri og oddviti rangaði segir að gera það. Tilvitnun lýkur. Þannig stjórn lundar sérst að fela sveitastjóri og oddvita að ganga í ráðuneytið og sjáum að íta eftir fjármögnum í verkefni. Svo undir lokin á fundinu kemur fram að tilvitnun byrjar skoðu voru útboðsgögn sem eru tilbúin vegna heilabilunardeildar. Ákveðið var að bíða með frekari ákvarðanir þar til sveitarstjóri og oddviti rangaðinsveitar hafa farið á fund í velferðarráðuneytið. Þannig að þess að stjórn lundar að fela sveitarstjóra á oddvita að fara á fund í ráðuneytið. Það er nokkuð skýrt. Og allir full með þetta um það. Svo er þetta sérst í september og svo líður september og fundatíminn er ákveðin 5. oktober. 3 dögum fyrir þann fund, með ráðuneytinu sendir þáverandi oddviti Guðfinna póst á stjórnarformann lundar, Drífu, og þar segir oddviti sæl Drífa er að safna upplýsingum um viðbygginguna og fjármál hennar til að undirbúa fund með ráðuneytinu. Var búið að ræða eitthvað við ráðuneytið eða aðra opinbera aðila vegna þessa máls, er varðan möguleika á fjármögnun. Gott að heyra frá þér þegar þú getur. Bestu kveðjur. Hérna sjáum við bara strax að það er samráð og samvinna í gangi, 3 dögum fyrir fundin. Drífa svarar daginn eftir og segir sæl Guðfinna, ég ræddi þetta við ráðuneyti á fundi. Þar kom skýrt fram að við fengjum ekki meira fjármagn í bygginguna. Mér langar nú næst til að sýna samhengi hlutana að lesa hérna upp á blaði, talið við Margréti í dagskránni. Og bara með leiði oddvita. Þetta er mikilvægt að þetta komi fram. Ég gríp hérna inn í viðtalið. Farið var í ráðuneytið án samráðs við stjórn. Lunda. Og þar á verkefni sett í biðstöð þar sem ekkert fjármagn væri til og umsóknin hefur verið illa ígrunduð. Þetta náði stjórn lundar að leiðrétta og verkefni er áfram í vinnslu í ráðuneytinu. Það er samráð og samvinna sem skiptir svo miklu máli til að ná að vinna vel að máli. Þetta sést fullyrt að það hafi verið farið í ráðuneyti án samráðs við stjórn lundar.
þegar það er alveg full ljóst að það er samráð í gangi. Og svo langar mig líka svona bara í þessu samingi að lesa grein sem var skrifað 30. apríl á dfs.is og það er Guðmundur Ingi, oddviti sem skrifar þessi grein, ég ætla ekki að lesa hana alla. Vísa var til fregna að fundi þárandi oddvita og sveitastjóra, óheppilegt var á þeim tíma engin fulltrúi frá Ásarhreppi eða fulltrúistjórn Lundar skyldu taka þátt í þessu fundi eða hafa hann vitneski fyrirfram. En vita hefði verið fundin og það tryggt að fulltrúar viðkomandi aðila hefði að hún aðgengi, hefði hugsanlega mátt afstýra talsverðum misskilningi og erfiðleikum í kjölfarið. Þannig að það er svona stjórnsýslan hefur eitthvað að brotna hana. Stjórn Lundar vissi af fundinum, hvers vegna var það ekki sagt í opinberum blaðviðtölum og greinum að svo hefði ekki verið. Næsta skrif í málinu sem þetta sveitastjóri og oddviti fara á fund með ráðuneyti þann 5. október eins og Stjórn Lundar hafi beðið þau um. Á fundinum í ráðuneytinu óskuðu sveitastjóri og oddviti að framlag frá ríkinu yrði 187 milljónir króna í stað 88 milljóna. Vel var tekið að skoða málið og óskaði til formlegu bréfi frá sveitarfélaginu þessa ósk. Það bréf var sent ráðuneytinu 12. október 2012. Næsti stjórnarfundur sem er lagður hérna fyrir fundin, já, Lundi er einmitt 12. október og í öðru lið fundarins sem bóka svona tala var fund sem oddviti og sveitarstjóri rangaði sitra fóru á til velferðar ráðuneytis meðal annars til að tala framlag ríkisins til heilabilinu deildar. Á þeim fundi var sagt að framkvæmdum er frestað og er stjórn Lundar mjög ósátt við það. Eydís oddviti Ásarhrepps beðinn að tala við sveitarstjórn rangaði sitra. Eins og þið sjáið og heyrið á textanum þá er þetta bara ekki rétt. Það var verið að vinna í fjármögnun og ekki verið að fresta hann inn. Svo þann 1. nóvember bókar sveitarstjórn á fundi. Sveitarstjórn samþykkir fyrir sitt leiti að stjórn Lundar hefji útboð og framkvæmdir í fyrsta áfanga heilabilunadeilda við Lund. Sveitarfélagið mun koma fjármögnun á sínum hlut til móts við Ásarhrepp. Sviðstjóri umhverfisegna teknisins var verði falið að ræða við fulltrúa stjórnar Lundar um mögulega útfærslu á fjármögnun á hlutarangaði sitra í samræmi við umræðar á fundinum. Sviðstjórinn skili tillögu um mögulega útfærslu á fjármögnunni fyrir næsta fund hreppsnefndar, þetta er 1. nóvember. Hvað veitum við næst? Að, hérna, þá er boða til aukafundar í sveitarstjórn 12. nóvember og þá komið nýri meirihluti. Lundamálið er sagt að það verið kornið sem fyllti mælinn hérna í blaðagrein setna í nóvember. Svo 29. nóvember er fundargerð sem er núna fyrir fundinum. Það er bókað að drífa sagði frá þeirri ákvörðun að byrja ætti á útboðum við nýja heilabilunum til janúar 2013. Lagt að til að gerði þeirri áallunum kostnað og hvaða verkferðlar yrðu. Svo er verkið auglýst 12. desember 2012. Það er allir hvernig staðan í dag, samkvæmt mínu skilningi að þá er stjórn Lundar að ákveða fjárútlát án samþykktar sveitarstjórnar þar sem fjármögnunarleið var ekki til staðar. Þetta geta varðast talist boðleg vinnubrögð, svona vinnubrögð að uppnum verði stjórnsýslunni vegna miskilnings er heldur ekki boðleg. Og við erum svo með bókun sem að fjallar um þessa stöðu. Þessu vildi ég bara koma frá mér og hérna, mér heist þetta mjög svona bagalegt að þetta geti komið upp. Einhver svona virðist verið einhver miskilningur á milli manna og fullist í blaðagreinum að ekkert samráð hafi verið þegar það var fullt samráð. Og hérna, þetta er ansið dýr miskilningur af mínu mati og í raun og veru ætti einhver að svara fyrir þetta. Þú bóðaður að við verðum að leggja fram bókun, er ekki rétt að hann byrtist? Þá, hérna, skal ég lesa hann upp. Þú búir að senda hana? Nei, við senda hana. Ég er bara ágætt að hann er allir getið síðan. Já. Erstu fljótur að það? Nei, ég ekki fljótur að það. Gerðu það fyrir. Búið til tölva, að ræsa það upp. Það er ekki komið.
Búið þetta hana. Þetta er alveg að koma. Ég er búin að íta send, þetta er á veginni. Okay. Nú fyrst er að birtast bókun Hestá. Nú fyrst er að birtast fyrir sveitarstjórn fundagerðir stjórnar Lundar frá árinu 2012 eftir ítrekkaðar beiðnir álista þar um. Engar undirskriftir eru á fundagerðum eða neins sönnum þess að allir stjórnum er skrifið undir það sem framkemur í þeim. Fyrirleikur að eitt stjórnumar hefur sagt sig úr stjórnum vegna þessa máls, hvernig haldið voru á málum á þessum tíma sem fundagerðir þessar ná til. Margrét Dís Sigurgeirsdóttir gekk úr meirihluta álista í nóvember 2012 og sagði í blaðaviðtali að málefni Lundar hefur verið kornið sem fyllti mælinn á sér. Þessar fundagerðir eru því mjög mikilvægir í sögu stjórnsýslu rangaðin sitra. Ákvörðu Margrétar kostaði sveitarsjóð milljónir króna og víðar merki þess að samfélagi sig í miklum sárum sem erfitt er að meta til fjár. Fullit var að Margrét í blaðaviðtalinn að farið hefði verið í ráðuneytið án samráðs við stjórn Lundar og mál varandi fjármagnun heilabilundar sett í biðstöð vegna þess að ekkert fjármagn væri til. Það skal ítreka hér að þetta eru hrein og klár ósannindi og vítavert að bera slíkt út. Mannorð fólks hefur beðið álitsnekki í þessu máli og ábyrðahluti á forstjóra Lundar að láta slík ósannindi frá sér. Drífa Hjartardóttir sem nú situr í stól sveitarstjóra réri undir með þessum ósannindum og verður hennar framkoma sem formaður stjórnar Lundar í umboði rangaþinsitra til að vítaverð einnig. Álisti er með það í alvarlegri skoðun að leggja fram kvörtun til umboðsmanns Alþingis vegna þeirra embættisverka sem þarna voru höfð upp í ljósi nýframlagðra fundargerða. Bókun líkur. Og hver er réttundar þessa bókun? Það eru við þrýr. Það eru við þrýr hérna. Koma því að það líka. Þau eru lokið máliðin. Ég er lokið máliðin, takk fyrir. Ég vil fyrst benda á að ákvæmið eiga langkvæmt ákvæmið sveitarstjórnarlaga að vera stuttar. Þetta er á löng bókun. Og ég vil beina þeim eindregnum tilmælum til fulltrúa að virða þau ákvæði sveitarstjórnarlaga. Þessi bókun fer út fyrir þeim mörg. Svo er varðandi efnisliði, ég ætla eftir að fara mikið út í það. Það eru þarna náttúrulega atriði sem að fólk væntalega telur tilefni til að svara. Og eitthvað sem að kann að orka tvímælis, væntalega. En orðið er laust fundagerð hreppsráðs, 42. fundar og þessa bókun. Já, getur bara að fá svona fundið því að það er hægt. Það vil ég ekki. Það er það líka þessu. Það er svo kostið þessu. Það er ekki þessu. Alla er einhver að kveða þessu ljóðs eða tökum við þessu undagjart til afgreiðslu. Ég held að þessu er ekki. Þetta er ekki. Og sko, þetta er að fá svona fundarhlið. Það er óskaðið til fundarliðum, það er vitt. Þá er fundið framhaldið og meiri hluti sveitarstjórnar leggur fram eftirfarandi bókun. Framangreind bókun álista fulltrúa kemur á óvart og er efnismikil og löng. Fulltrúa er í meiri hluta sveitarstjórnar rangaðin sitra ástíla sig réttilegs að svara efnisatriðum þessara bókunar á fundið sveitarstjórnar síðar. Og lýsa vonbrigðum með að fulltrúa ráðlistanskúli sem ástæðu til þess að fara fram í málatilbúnaði þessu dagi. Að álistin áforma að fara með málatilbúnaði til umboðsmanns Alþingis kemur eins og er ekki óvart. Í ljósi fyrir afreika á því sviði sem litlu við skila að það eru miklum tilkostnæði og ærnum leiðundum fyrir sveitarfélagi. Guðmundur Ingi Gunnlaugsson, Þorgils Torfi Jónsson, Anna María Kristjánsdóttir, Margrét Dís Sigurgeirsdóttir. Og þá er orðið laust fundagerð hreppsráðs ennþá
42. fundar frá 27. mars. Það kveður sér engin hljóðs og það ber ég fundargerðinu til afgreiðslu þeir sem geta samþykkt hana að gera svolítið að gefa merki. Hérna, við tókum liðið sérstaklega út hann eða þetta eiginlega ber hann upp sérstaklega. Ég ætla ekki að staðfesta fundargerðir lundar en ég staðfesti fundargerðina allar öðru liti. Það reyndar aldrei borið upp, þá var farið fram á að þessi liður eru við tekin út en það var aldrei borið upp. En við getum gert það þó sent sé. Það er óskaðið til því að liður 24 verði tekin sérstaklega út og fundargerðinni afgreitt og sér orðið að lausna um það. Þorfið Dörfell. Mér vittist það nú óvörulega að taka þetta út úr fundagerðinni og vil nú benda Magnúsi þá á að honum eru auðvitað frjálst að samþykja fundagerð Hrefsás með fyrirvara um fundargerðir lundar. Fyndist það nú eðlilega. Fleiri? Steindór, Dörfell. Raðið svo þú með það. Út á lengdin á bókunni, hún er kannski er þetta löng út af, við erum að tala 11, eða 10 fundargerðir. Eða að fundargerðir hefur skilað sér, þess að það er eiga að gera þá, þegar nú eru glæð verið ekkit endilega bókað við þar allar og þetta er kannski lengdin. Það er auðvelt að finna bókunni, bókan er frá núverandi meiri hluta sem eru í það minnsta jafnlangar á þessi, er ekki lengri. En lengdin er fyrst og fremst út af þeim fjölda, þetta er ákveðin, verið það reki ákveðina sögu gegnum fundargerðar, öðru liti. Það er ég ekkit meira það að segja. Drífa, Dörfell. Aðeins út af því að það komu svona margar fundargerðir núna, það var einhver mistök hjá fyrrum hjúkrunarforstjóra að senda ekki fundargerðir til sveitarstjórnar og því að það var aldrei vaninn hér áður fyrr að gera það. Þannig það voru einhver mistök í því. Og í vetur þegar við lögðum fram fundagerði lundar að þá var beðið með það á Magnúsi og Jóhannssyni að þær eru ekki settar fram. Það er einhver stað til bókað eða allavega var það hér til umræð. Það baðum það að þær eru ekki lagðar fram. Ég bara skil ekki hvað það segir. Ef það er eitthvað sem ég hef átt að hafa bók eða sagt um þetta, þá hlýtur það standi í fundagerð. Ég veit ekki um það. Ég veit ekki hvað það stendur í fundagerð, þessum fundagerð sem við erum að tala um. Og ég bara áttum ekki það á þessu. Nei, þetta er bara minn skilningur um mann eftir því að þetta, þú baðst um það að það er ekki hérna lagða fram að sinni. Þá var ég búin að leggja það fram á fund. Margrét Kjörsvall. Ég fór auðvitað þess að þessu ummynda hjá þeim hjúkrunarforstjóra sem var starfandi þá og þessar fundagerðir voru allar staðfestar í tölvupósti af öllum sem voru í stjórn lundar. Þar á meðal var Magnús á einhverju fundunum, Kjartan var á einhverju fundunum. Hún hélt að það væri nóg. Þrátt fyrir að hafa verið búin að senda eina með mér þegar ég var með henni. Bara vildi koma þessu frá henni. Magnús. Já, ef að það er búið að staðfesta fundargerðið með einhverjum öðrum hætti heldur en við gerum venjulega, þá þarf það minnst okkur að koma fram í einhver staðar að fundargerðið hafi verið staðfest. Það er næstu því spurning til þína, því það er kannski staðfest þetta. Að það þarf að vera, einhver stað þarf að sjást að hún hafi verið staðfest. Það má alveg taka undir það, það er ástæða til að ganga mjög vel frá þessu en það eru þetta fólkur misvant því að vinna, má segja, í stjórnsýslunni eða undir stjórnsýslulögum og það vil nú gerast að fólk muni ekki alltaf eftir öllum formsatriðum en það er rétt hjá Magnúsi, það er rétt að fylgja öllum formsatriðum eins og hægt er. En, það var tillaga að taka þennan lið sérstaklega út, lið 24, þar kom önnur tillaga að fyrir tillögu flytjandi gerði fara fyrirvara við staðfestingu sína á fundagerð Hrefsrásins og ég fer fram að... Það er bara fínt. Ég kom að til fallist af það, takk. Þá ber ég upp fundagerð 42. fundar Hrefsrás frá 27. mars sem er í 11. liðum.
þess að geta staðfest hann að gjöra svolítið að gefa merkið. Staðfest samhljóðan Magnús Hjöður. Sama hér, með fyrir ára. Magnús og Gunnar Aron. Ekki, ég hefði ekki stendur eða hann fyrir þannig. Ég sjálfur sér þessi fund fyrir ári Magnússon, hann er, við viljum vantanlega að fá að fara yfir þetta. Við komum fram í umræðinni að segja eitthvað síðan þetta hugsanlega sem að hvergi á bretti. Já, gerðu sama fyrirvara. Ég gerðu sama fyrirvara. Það er lægin. Þá er... Með fyrirvara um... Fyrirvara um fundargerðir Lundar, 11.19. stjórnarfundar Lundar. Það er um lið 2-4 sem er um fundargerðir Lundar. Þá er fyrsta lið dagskrá lokið.